Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин нубатдин обзор гузва чна. Вахт санал акъвазнавач, ада виликди еримишзава. Гьар са вахтунизни вичиз хас лишанар, вичин кьетӀенвилер ава. ИкӀ алайди гатун вахт я, ада вирибурук юзун гьерекат кутунва. «Куьредин хабарар» газетдин 29 лагьай нумра ачух жезвай макъалада кхьизвайвал, алатай гьафтеда райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз кьиле фейи совещанидал агьалияр ва хуьруьн майишатдин суьрсет гьасилзавайбур дигидай целди таъминарун месэладиз килигна. Мадни совещанидал Сардархуьр — ДаркӀуш-Къазмаяр групповой водопроводдин эцигунар акьалтӀарунин, социально-экономический маса месэлаярни веревирдна. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибов Герейханован хуьруьн кьвед лагьай отделенидизни мугьман хьана. Агьалийрин арзайрин геле аваз чкадал дигидай ва хъвадай цин месэла гьикӀ аватӀа, гьакӀни Герейхановский каналдал ремонтрин кӀвалахар кьиле физвай гьал ахтармишна. Малум тирвал, 2008 лагьай йисалай эгечӀна гьар йисуз июлдин вацра чи уьлкведа вири Россиядин хизандин, кӀанивилин ва вафалувилин югъ къейд ийизва. И сувариз талукь яз «КӀанивиляй ва вафалувиляй» махсус медальни акъуднава. Ам 25 йисалай тӀимил тушиз санал яшамиш жезвай, хизандин руьгьдин ивирар, кесер хуьзвай, обществодин лайихлу членар яз веледар тербияламишай хизанриз гузва. Алай йисуз «КӀанивиляй ва вафалувиляй» медалар гуниз Кьасумхуьрелай тир Алим ва Жамила Алиеврин, Сийидрин хуьряй тир Аслан ва Маисат Аслановрин гьуьрметлу хизанар лайихлу хьана. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибова шад гьалара и хизанрив медалар вахкайдакай газетда шикиларни галаз гегьенш макъала ганва. Коронавирусдин инфекция чукӀуникди инсанрин сагъламвал хаталувилик акатайла, куьмекдин гъил яргъи авур, медикаментар месе къачун ва духтурриз руьгьламишдай пулунин такьатар гайи тешкилатар, кьилдин ксарни майдандиз акъатна. Абурукай «Куьредин хабарар» газетда са шумуд макъала ганай. Чун рахазвай нумрада райондин центральный больницадин отделенийрин, поликлиникадин медработникри чпиз гайи куьмекдай меценат Салман Бабаеваз ва «Ричал-Су» заводдин руководстводиз чухсагъул лугьузва. Малум тирвал, республикадин инвестицийрин программадай 2005 лагьай йисуз Кьасумхуьрел спорткомплексдин эцигунар башламишнай. Сифтедай пуд йисан къене тӀимил-шимил пулунин такьатар ахъайнатӀани, объектдал кӀвалахар акъваз хьанай. Райондин кьил Нариман Абдулмуталибован алакъунрин нетижа яз Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильева эцигунрал чан хкун тапшурмишна. Газетда ганвай макъаладай малум жезвайвал, спорткомплексдал эцигунрин кӀвалахар тухун патал алай йисуз 10 миллион манат пул чара авунва. Эцигунрин кӀвалахар райондин кьил Нариман Абдулмуталибован гьар йикъан гуьзчивилик ква. Санлай Сулейман-Стальский райондихъ хьиз, адан хуьрерихъни еке ва баркаллу тарих ава. Эхиримжи кьве йисан къене газетда «Чи хуьрер» лагьана махсус рубрика ачухнава. Адакай хуьрерин тарихдикай, къенин йикъарикай кхьенвай макъалаяр гузва. Абуруз кӀелзавайбуру еке интересни ийизва. Чун рахазвай нумрада куьгьне ДаркӀушрикай ва районда гуьрчег хуьрерикай сад тир ДаркӀуш-Къазмайрикай кхьенвай макъала ганва. Ана итижлу делилар гзаф ава. И куьгьне ДаркӀушрин хуьре 1880 лагьай йисара 85 кӀвал, 418 кас агьалияр авай. 1967 лагьай йисуз ДаркӀушвияр рандиз куьч хьана. Алай вахтунда 850 кӀвал авай ДаркӀуш-Къазмайрал 22 хуьряй куьч хьанвай хизанар дуствилелди яшамиш жезва. Анаг машгьур артист Абдулкъадир Сайдумован, Азербайжандин игит Сергей Муртузалиеван, академик Керим Керимован, нефтяник Шамил Шагьвердиеван ва машгьур маса инсанрин ватанни я, кхьизва макъалада. Чна винидихъ лагьайвал, гад тамамвилелди вичин ихтиярда гьатнава. Им чуьлдин кӀвалахрин къизгъин вахтни я. Газетда кхьизвайвал, райондин карханайра ва арендадин участокра гад агудунин кӀвалахар давам жезва. Икьван чӀавалди 2000 гектарда гад кӀватӀ хъувунва. Гектардин бегьерлувили юкьван гьисабдалди 23 центнер тешкилзава. Районда вад-ругуд йисан вилик гегьенш майданра бустандин няметар кьилди къачуртӀа, халияр цаз башламишна. Газетда ганвай макъалада кхьизвайвал, алай йисуз районда 135 гектарда халияр цанва. И кардал асул гьисабдай арендаторар машгъул я. Абурукай сад тир ЦӀийи Макьарин хуьруьн мулкунал 4 гектарда халияр битмишарнавай Надир Къадимован кӀвенкӀвечи къайдадикай макъалада гегьеншди суьгьбетзава. Ада тестикьарзавайвал, чи райондин шартӀара 1 гектар салай 60 тонндин вакӀанна халийрин бегьер вахчуз жеда. Алай вахт гьар са жуьредин яр-емиш, салан майваяр дадмишдай вахтни я. И кар фикирда кьуналди, Куьредин хабарар газетдин чун рахазвай нумрада чугъундурар, афнияр, помидорар ишлемишунин, абур кӀвалин шартӀара хуьнин патахъай хийирлу меслятарни ганва. Газетда райондин кьил хуьрера, мергьеметлувилин къанунралди, Гъалибвилин 75-диз, Пешекарди тагькимарзава рубрикайрик кваз ганвай макъалайри малуматрини еке чка кьунва. Чун винидихъ рахай месэлайрикай, гьакӀни райондин кьил Нариман Абдулмуталибован регьбервилик кваз райадминистрацияда тухвай совещанийрикай, социальный рекьерай хуьрера тухузвай кӀвалахрикай райондин сайтдани гегьенш материалар ганва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 29 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Республикада кьиле физвай вакъиайрикай, цӀийивилерикай хабар гузвай Лезги газетдин и нумра аваданламишунин кӀвалахар кьил алаз кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана Дагъустан Республикадин кьил Владимир Васильеван теклифдалди кардик кутунвай Зи Дагъустан, зи рекьер проектдай Мегьарамдхуьруьн, Сулейман-Стальский, Кьурагь, Докъузпара ва Ахцегь районра тухузвай кӀвалахрикай суьгьбетзава. Кьилди къачуртӀа, макъалада кхьизвайвал, и проектдин сергьятра аваз Сулейман-Стальский райондин КӀварчагърин, Испикрин, Чуьхверхуьруьн, Кьулан СтӀалрин хуьрерин куьчейра къир цада. Зи Дагъустан, зи яд проектдай са шумуд хуьруьз хъвадай цин турбаяр тухуда. Шегьердин къулай шартӀар проектдай Агъа СтӀалдал, Герейханован сад лагьай ленда ва Эминхуьре паркар туькӀуьрда. Газетда хабар гузвайвал, Дагъустан коронавирус себеб яз кардик кутунвай сергьятламишунар алудунин кьвед лагьай этапдал элячӀнава ва пуд лагьай этапдиз гьазур жезва. Им кафейривай, ачух балхунар галай ресторанривай, са бязи туьквенривай, чирвилер гудай тешкилатривай, мискӀинривай кӀвалах башламиш хъувуртӀа жеда лагьай чӀал я. Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунован регьбервилик кваз кьиле фейи оперативный штабдин заседанидал кӀвалахдай цӀийи чкаяр арадал гъунин месэла веревирдна. Анал къейд авурвал, алай вахтунда республикада кӀвалахдай 6522 чка арадал гъанва. Йисан эхирдалди муниципальный тешкилатра кӀвалахдай 21750 цӀийи чка арадал гъун фикирдиз къачунва. Сулейман-Стальский райондин центральный больницадин территорияда дизельдин генератор эцигун патал Ставропольдай Компрессор-центр тешкилатдин пешекарар атана. Генератор эцигунин кӀвалахар са йикъан къене куьтягьна. Лезги газетда кхьизвайвал, меценат Салман Бабаеван мергьеметлувилин такьатрин гьисабдай маса къачунвай дизельдин генератордин къиметди хкунин ва кӀватӀунин харжиярни кваз 750000 манат тешкилзава. Эхиримжи йисара Кьиблепатан Дагъустандин районра хьиз, кьилдин хуьрерин поселенийрани социальный, экономикадин ва маса рекьерай хъсанвилихъ дегишвилер кьиле физва. Идакайни мукьвал-мукьвал Лезги газетдин чинра гузвай макъалайрай малум жезва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Хив райондин Кашан хуьруьн поселенидин администрациядин кӀвалахдикай кхьенвай макъала ганва. Ана кхьизвайвал, администрациядик Кашан хуьр, Дардар хуьр ва ЧӀилихъар акатзава. И пуд хуьре 2050 агьали яшамиш жезва. Хуьрера социальный рекьерайни еке кӀвалахар тамамарнава. Идак поселенидин кьил Вадим Сефибегован зегьметдин еке пай ква, къейдзава газетда. Алай йисуз Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвилин хьиз, 1945 лагьай йисан 24 лагьай июндиз Москвада Яру майдандал тухвай параддин 75 йис тамам хьана. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин чинра гьа параддин иштиракчи хьайи са шумуд касдикай макъалаяр ганай. чун рахазвай нумрада кхьизвайвал, 1945 лагьай йисан парадда санлай къачурла, 35 агъзур касди иштиракнай. Абурун арада кьегьал лезги хва, сержант Гьажибег Агъабеговни авай. Ватандин ЧӀехи дяведа гъалибвилин 75 йисан юбилейдихъ галаз алакъалу яз газетдин и нумрада маса са шумуд макъала, рикӀел хкунарни ганва. Чна виликан обзоррани къейд авурвал, алай йисуз «Лезги газетди» вичин асирдин юбилей, 100 йис тамам хьун къейд ийида. Идахъ галаз алакъалу яз газетдин чинра адан тарихдикай, вилик йисара редакторар, корреспондентар яз кӀвалах авур ксарикай, хуьрерин мухбиррикай макъалаяр, рикӀел хкунар гузва. Чун рахазвай нумрада «Милли журналистика» макъала гун давамарнава. Асул гьисабдай ана 1974, 1978 лагьай йисара газетдин кьилин редакторвиле кӀвалах авур Зейдуллагь Мегьтиевакай ихтилат физва. Ана кхьизвайвал, Мегьтиеван девирда газетди вичин тарихда арадал атанвай хъсан адетар давамарна. 1978 лагьай йисуз «Коммунист» газет ВДНХ-дин медалдиз лайихлу хьана. «Лезги газетдин» хъсан терефрикай сад а кар я хьи, ада вичин кӀелзавайбуруз лезги халкьдин тарихдикай, вилик девирра чи чилерал кьиле фейи женгинин гьерекатрикай ва маса лишанлу вакъиайрикайни малуматар гузва. Чун рахазвай нумрадани лезгийрин тарихдикай кхьенвай пуд макъала ганва. Абурай малум жезвайвал, лезгийрин тарихда гьеле ахтармиш тавунвай девирар, вакъиаяр гзаф ама. ИкӀ, тарихчи Бедирхан Эскендарова вичин макъалада 19 лагьай асирда Куьрединни Къази-Къумухдин алакъайрикай, тарихдин илимрин доктор Замир Закариева Мискискарин хуьруьн тарихдикай суьгьбетзава. Лезгийрин кьилдин хуьрерин тарихдикай рахадайла къейд ийиз кӀанзава хьи, газетда виликдай Куьреда чӀехибурукай сад тир Арагърин хуьрикай кхьенвай макъалани итижлуди, фикир желбдай делилар авайди хьанва. ИкӀ, макъалада кхьизвайвал, чӀехивилел гьалтайла Арагъар Куьредин 52 хуьруьн арада Агъа СтӀалрилай гуьгъуьниз кьвед лагьай чкадал алай. 1886 лагьай йисан переписдин делилралди Агъа Арагъа 200 кӀвал авай. Ана яшамиш жезвай 1140 касдикай 713 кас чувудар, амайбур лезгияр тир. Хуьре чӀехи кьве колхоз ва цин ругуд регъвер кардик квай. Лезги халкьдихъ вири девирра искусстводин, сегьнедин устадар хьайиди я. Абур чи йикъарани ава. Газетдин чун рахазвай нумрада «Сегьнедин устадар» рубрикадик кваз ганвай макъалада лезгийрин СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай Госмуздрамтеатрдин артистка Эмина Вагьабовадикай, ада сегьнеда яратмишай къаматрикай суьгьбетзава. Дагъустанда кардик квай культурадин ва искусстводин колледж акьалтӀарнавай Эминади сегьнеда 20-далай виниз ролар къугъвана. Эмина Вагьабовади чахъ лезги театр вилик тухудай жегьил къуватар авайдини тестикьарзава, къейдзава макъалада. Уьлкведин жуьреба-жуьре пипӀера яшамиш жезвай, чпи илимда, кӀвалахда, спортда агалкьунар къазанмишзавай лезги халкьдин векилрикайни «Лезги газетдин» чинра мукьвал-мукьвал макъалаяр гузва. Чун рахазвай нумрада Адыгея Республикадин Майкоп шегьерда яшамиш жезвай Эдуард Рамазановакай кхьенвай макъала ганва. Малум жезвайвал, Эдуард къайдаяр хуьдай органрин ветеран, Чечняда террористриз акси женгерин иштиракчи я. Алай вахтунда ам карчивилел машгъул жезва. Лагьана кӀанда, гьар гьафтеда 16 чин аваз республикадин меркезда чапдай акъатзавай «Лезги газетда» метлеблу материалар мадни ава. Ихьтинбурукай язавай публицист Мансур Куьревиди лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан яратмишунрикай, журналист Дашдемир Шерифалиева Ахцегь райондин зегьметчийрин гатун къайгъуйрикай, филологиядин илимрин кандидат Азиз Мирзабегова французрин гьикаятчи Артур Габионди эсерра лезги образрикай, Ямин Мегьамедова диндин месэлайрикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Тегъи Мегьамедован, Нариман Атакишиеван, Сабина Маметовадин, Фазила Аббасовадин, Абидин Камилован литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Метлеблу макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам райондин сайтда, гьам газетра мадни ава. Са рахунни алачиз, абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Гьа иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.